Озынакайда сыйныф жетекчиси күнү өттү. Бул балаларда гражданлык активдигин формалаштыруу, патриотик тарбия берүүнүн актуаль суроолору темасына багышланган эди. Анын боюнча туп доклад менен Магариф федерация жетекчиси Зульфия Гыйлязова чыгыш жасады. Өзүнүн чыгышында ол балаларды тарбиялоодо алардын дүйнөгө карашын элибиздин традицион рухий һәм ахлакый кыймматтары негизинде формалаштырууда класс жетекчилери һәм мектеп окутуучуларынын төп ролун ойногонун белгилеп өттү. Чыгышын йомгаклап район башкарма комитети жетекчисинин социаль маселелер боюнча орун басары Дамир Гыйлажев педагогдорго балалар менен тыгыз мунасабатта турууга, алардын проблемаларына битараф калмаска керектигин тагын бир кат эскертти. Июлларда балалар катнашында авариялардын профилактикалоо маселесине Дәүләт автоинспекциясынын район бөлүкчөсү инспектору Владислав Шуркин токтолуп Численность өттү. детей пешеходов зарегистрировано 180 ДТП, в которых 3 ребенка погибли и 116 получили ранения. Конференцияда балык булмаганнар ишләре һәм аларның хукукларын яклау буенча Республика комиссиясе җаваплы секретаре Илсөяр Гарифуллина да катнашты. Үзенең чыгышында ул районда балык булмаганнар арасында җинаятьләрне кисәтү буенча алып барылган профилактика чараларын уңай бәяләп, әлеге эштә укытучыларга, табибларга, хукук саклау органнары вәкилләренә үзенең киңәш тәкъдимнәрен дә җиткерде. Конференция азагында хезмәт алдынгыларына тармак бүләкләре тапшырылды.